како как ему? Я не сам как его данас. А значи морачу сутра. А не може преко сутра. Мало им што. Да ми настане на веро. И има мало. Не пудра, али сенку. Сенку. Што? Сенка. Знаеш сенка? Не. Што ставиш овде? Я го ставим и овде. И овде, и овде. Да. И, а ти се променило мишљење од оних недељу дана? Нећу одговорам на ово питање. Причали са тобом 15 пута. 15.000 пута. Па да. Ама ништо не причамо. Што? А ништо то не причамо. Досадно је. Сваки пут ко ово причамо. Добро, добро. Нећемо. Мо, си рекао да је измишљао неки задатак за дрво? Али нисио. Шта? Си рекао да је измишљао нешто занимљиво за дрво или спрдо. Ко, ја? Да. Па то је најзанимљивије, да. То је било измишљено. Я мислила да си нешто ново измислио. Не, не. Не, не. Я сам рекао да измислимо нешто. Угу. Я не могу лисицу. Не могу да идем ово це. Не, вече ми е добро. Усвоям се лугаче. Да. Я се само окренем. И запушим в уши. И дишам на уста. Кордиш. Али то је фора, разумеш, то ће да буде интересантно и гледано. Ко... Неће то бити не показано, туалет. Оће. Оће? А, супер, јаш ме покажу како серам. Не, туалет неће. Али бити овако, кад, например, перемо руке, кад се купамо. Кад се купамо, ја морам да те чекам, овако. А тебе једно... Ти можеш само с једном руком да се купаш. Ја ћу да ти држим туш. Ovako, dosta. Užas. Strašan zadatak. Ako bi danas kakila, bilo bi drugo. Nisam. Čemo da idemo sad? Ajde. Ba neću to, kako da serem. Ajde. Ajmo. A šta da tražimo? Pića, što još? Šta još bi mogli da tražimo? Ne, pa da tražimo nešto drugo. Što? Pa hteli danas da pijemo, sad nećemo. Ne, ne, gledaj, bolje nešto drugo da tražimo. Što? Da tražimo... Nema ništa drugo. Šta bi mogli da tražimo? Ne znam. Šta je treba nama? Da jedemo nešto. Da imamo da jedemo s tobom. Ne. Ajde, sedi se. Ne znam. Da budemo odabranima. Ne znam, pa neću tamo odabranima da idem. Što? Ko je ti tamo, koji... Svi foliranti samo tamo sad. Ne, to nije bitno, tamo je lepo, razumeš? Sa folirantama? Ne sad, nego sledeće nedelje. Možda još gori foliranti tamo. Lele. Pa dobro, ajde, šta da tražim, ajde? Ne znam. Dobro, nećemo ništa. Pa... Šta je sad? Pa reci šta bi mogli da tražimo, evo. Šta, si tebi nešto jede ili se pije nešto? Ne, pije se možda. Onda za sledeću žurku alkohol. Ja sad ne mogu da ti donesu, razumiješ, nego za sledeću alkohol. Kako ne mogu sad da donesu? Pa moraš prvo da ispuniš zadatak, pa onda da ti donesu. Stvarno? Da. What the fuck? Ja mislio odmah daju. Ovako iz drma nešto izlazi. Ali odakle oni znaju da će ti da ispuniš zadatak ili nećeš? Napred da daju, a mi kao da, da, ispunit ćemo. Da sledeću žurku da imamo, hoćeš to? Ja. Ja što si ti komplikovana? Nisam uopšte. Pa šta onda, ajde reći. Šta onda? Nenad. Naj. O, da, naj. Nenad.